Ani jadu nono kare yang bahai khetong na Jadu anu jadu nono kare yang bahai khetong na Manai nono ang tini pogi maya khapang Nengani yang nini Thaya te paithang Nung nawani lang ba Nung bajali ang bahai kong mana Nini bagaya thui bo mano Nengano ya kare kulang khe Re sa re sa sa re sa sa re sa re sa re sa re re sa re sa re sa re re sa re sa re Nini bagaya kuthang bo to mano Nengano hamza marulang khe Khar kha no no ang lang ma bore na yang ang ni di thaya shafni ani di dayo Jadi Pak Rozak, boleh siapa ya kok? Yang tahu serang? Amalia. Yang tahu serang? Ah, saya kong bahasa ko, baik tong di, saya kong ani vlog no, baik, yang antara, yang antara.